kuning. Ada yang waktu itu loh pengadil. Kamu yang dulu beli skinnya si Nana. Orin. Nah, Orang anak mau juga masukin. oh iya deh, aku yang beli. Kamu beliin kan siapa? Ini loh, aku beli Nana yang ini. Ini buat beli Nana ya, Wi. Iya. Emang bisa, bodoh. Kamu pakai akun dia? Gak bisa lah. Anda bukan support lagi dong. Make. Gila, aku tuh beli yang ini. Nih. Aku sudah pernah punya. Oh enggak, aku beli pakai diamond. Dari kamu. Itu Dari aku. aku pegang akunnya. Iya, itu kan diamond kuning sayangku. Iya sayangku. Kapan? Diamond kuning sayangku. Ya ampun. Wah, aku masih ingat kok. Sahabat. Kan jadi tolak. Nah, sih. Jadi aku nak jadi temanku. Di mana ada paket Kiko, dicek sama masnya. Nggak pakai Kiko aja nggak ada. Pakai Kiko tuh yang steak sama nasi. Itu nggak ada. Aku dapat dari kau kan. Mana ini kau di lampu? Nasi itu. Enjek kamu. Kamu rajinnya pakai apa? Main udah dapetin hadiah dalam. Google kamu udah pernah lupa. Buruan. Dulu tuh aku nggak bisa login di pakai itu. Gara-gara apa? Jadi gimana? Ini lawan kamu, keluarin kamu. Udah tempat lain, yang penting gimana yang di kamu. Yang mana? Itu, apa yang kau- Kalau yang itu yang biasa. Kalau yang kau beli ini- Udah masuk, udah masuk, udah masuk. Oh iya. Kalau aku, aku beli. Kapok. Gak usah marah. Nah, kamu Dia kan- pertama nih lu. Oh iya, Tapi aku bisa band gak sih? bisa kok. Dia pakai Navaria, band Navaria please. Dia pakai apa? Tahu tuh, aku band aku ke sana. Tapi ntar dia pakai Nana. Kenapa? Aku band ke sana dia cuma pakai Nana doang misalnya. Lihat Nana. Dia pakai Nana pasti. Please aku, please. Kamu ku apa aja? Ya, terus aku ambil itu. Saya kan ini loh, ini kan dua. Iya, maksudnya aku nih. Ya udah, ya udah. Ya udah aku nih. Cek, cek. Abi, please. Coba. Tanggal dikit maaf ya. Aduh, gue. Apa? Sok aja.
Ada Jangan cangkir kita tipis. Aku dulu. Yang dia merah. pakai apa ya, Bi? Kayak gelas. Oke. Bawa apa? Nggak bawa sampo. Sampo ini tuh. Conditioner. Bukan conditioner ini tuh. Vitamin H. Kan. Terus Conditioner. Kan jajan. kamu dia sama yang datang. Yang sering pakai. Kenapa sih Dede Dede cewek? Sok-sokan. Hah? Dede tuh cewek. Soal hyper emang bisa. Dede? Dede. Dengan dia si apa-apa itu angkat tim. Bikin angkat. Bawa apa ini? Bukan, aku nggak mau. Ada kaki di cium. Bawa. Masih lagi membawa pun. Sakit ya. No, Kalau aku mau tempat ganti. Habis naik kakek ya. Tren berlebaran. Dempet. Dung. Dempet. Saya mau tahu dung. Dempet. Udah, dung. Dempet. Bi, aku es krim. apa itu kami? Maaf, mana? Tidak maaf. Makan ini. Tip. Balik ah. Sakit di sebelah ini di bawah. Aku dari bawah. Sini maju kalian. Jadi ada lu yang batu. Mana? Keren nggak? Iya, keren banget. Yang mana banget? Ah, orang pujuk. Kamu kan yang punya. Kosong. Siapa itu namanya? Kalian dibibisin. Lihat apa itu? Dua itu sampah. Mas ada link-link. Hilang. Di kabut gitu. Hilang. Tahu. Aku gak ada main. Bangun lah. Apa itu balik? Hilang.
lagi di bawah. Masukin. Udah bisa itu, udah pakai. Kamu digilir siapa? Dari kata Uranus sih yang di atas Uranus. Tolong aku tiga dia Mati. mati kita lagi ayo tas doang maju Ini sahabat-sahabat. Iya. kamu kadang kalau main sama aku kalau ada yang nyerah gitu itu siapa? Siapa? Ini ya? Bukan. Terus Laila biasanya. ini aku sendiri aku selalu menyerah dan aku mati aku soalnya Nyampe. Kanan. Bolpoinnya boleh saya ambil ya? Iya. iya kamu belum beli maaf ya kak Wih, udah kepencet. Aduh, udah kepencet. Iya deh. Tuh, baru dibalas sama temanku. Aku gak berangkat. Mau pulang-pulang balik. Bihil aku, Bih. Ini aku di sini sama apa? Bihil aku, Bih. Bih. Kabut, kabut. Itu dadah. Salah. Goblok yo kok iki. Jero mah mau. Soalnya gila. Ya, Aku maaf. udah ping kok. Ya, aku biasanya pakai XP. Emang kalau banyak pakai SP, Angelanya langsung jago gitu. Oh. Angela kan rasa lebih. Kalau masih orang rasa lebih harus pinter. Ada bu. Bro, mati apapun. Aku Itu di mana? aku tuh di bawah di geng loh. Gak bikin logis. Duluan yang ini yang di bawah. Berarti kalau 3 orang di aku aja 2 orang yang di kamu. Oh. Tapi aku bayangan gue kamu. Maaf saya. Nana versus Belenik versus Sangga versus Bi aku kill loh. Bi. Sudah. apa ini? Terima kasih.
Aku nggak ngekill. Kamu nak tweet tadi. Yang ngekill si Melisa. Aku big kamu big. Sabar, aku pelan banget. Berarti cuma Lama banget. Tuh aku hidupin deh. Ya apa gue? Jahat. Gila please. Wait, menius. Kamu jangan di situ dong. Ada musuh itu. Ya kenapa? Dapat auto. Sabar dulu. Di atas dulu. Ada apa? Support. Aduh, dikejar lagi. Kok lampu ya? Kamu gegean. Kok lampu aja bisa banget. Kok lampu. Berbau kok. Pas gitu. Kalau kayak gitu gosok gak bisa gua. Buat dan Orang puasa tau yang kebak surga kok puasa. Gak sengaja ambil ini. Pura-pura. Oh gak bukan apa. Aduh, aku didekatkan. Ayo. Tuhan, kena Molina. Masukin. atas bi atas itu jebol itu. Buat makan tinggal balik aku sendiri kenapa? Kamu sudah. Jangan usah. Gak ada kok Cang, udah rekor dasar lama-lamain aku. Biasanya jago bi. Mit. Ini apa? Bit. Udah kamu tuh itu aja, aja. Ya ini dia. Jadi tuh apa? Di bawah. Ya udah orang kita minionnya aja gede. Buat di end. Aku baru end. Jam berapa sih? 45. Ini bau banget kan? Tadi mau gitu. Ini belum. Ya belum. Tuh masih. Kalau bang atas gede banget. Mungkin kalau sekolah. Ini kamu ganggu orang berdoa. Gabung apa? Malu loh kalau kita kelihatan Islam. Ya itu sama aja. Kita buka mengadakan ya tempat belajar. Kan belum dikasih kan kita nggak bisa dikasihnya. Gimana? Oh kita pinter pakai apa ini? Belajar.